الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Тахана Китабу Тавхьид дуьйцуш хьадогӀуш дара вай, тахана вай дуьйцур ду ما جاء في السحر. باب ما جاء في السحر. Сихьрангахьа, бозбанчалла хьокъехь диъна долчух дуьйцур ду вай. Бозбанчалла, сихьра, иза олуш долу дешнаш ду иза, наха дешнашца, тӀаккха хӀуппахарца а лелош хӀума ду иза, шайтӀанашца, жинашца зӀе а тосий, цаьрца контакт хуьлий. ТӀаккха шайтӀанаша, жинаша шайна герга виъчий бай и стаг. ТӀаккха ме цунна гӀо деш дац эцу сихьран тӀехь. Эцу стага долу ширкаш, керстаналла а, и мел долу боьхалла а цо лелийначул тӀаьхьа, тӀаккха шайтӀанаша эцу сахьире, эцу бозбанчалла лелош волчунна, тӀаккха гӀо деш ду цара цунна, тӀаккха цо бохург деш ду цара. И сихьра, и бозбанчалла леладар шайтӀан герга воьдуш лелош ду и наха лелочу хенахьа. Цу шайтӀан герга а воьдуш, цунна Ӏибадат деш, АллахӀца Ӏазза ва Жалла декъашхой беш, керстаналла а деш, иштта цу шайтӀан герга вахчий бай сихьра цу стаге далуш дац. Ткъа и сихьр дечу хенахьа тахана а тӀехь Ӏарбойн маттахь жайнаш хуьлу эцу сихьран хьокъехь, и сихьр муха Ӏамадан деза, маги муха Ӏамо еза бохуш. Делан некъах, нийса новкъах дӀатилла, керстаналли чу эгна болу нах. ТӀаккха цигахь цара Ӏамош дерг хӀун ду? Цхьацца дешнаш, цхьацца заклинанеш эр ду-кх вай оьрсийн маттахь аьлча. Уьш баха Ӏамадо цара: хӀоккхул, хӀоккхул, хӀоккхул хӀара ала, хӀара, хӀара де, тӀаккха хӀара дича и хир ду, тӀаккха оццул хӀума ала, я ара гӀой, масалан, туалет чу а гӀой, цу чохь 40 де даккха, хӀара дешнаш олуш, тӀаккха шайн цхьа дешнаш хуьлу церан билгал. Эцу дешнашкахь керстаналла а, ширка а долуш, Къуръан сийсаздойтуш цаьрга. Дуккха-дуккха белхаш ду иза, вай дийца дуьйладелчий, вай хан тоьар йоцуш. Дуккха чӀогӀа ирча хӀуманаш ду цара лелош. Цул тӀаьхьа и шайтӀанаш цунна реза хилчий, цо бозбанчалла цунна дӀаӀамчул тӀаьхьа, цу шайтӀанаша гӀо а деш, стагана сихьр динчул тӀаьхьа эцу сахьиро, цу стагана зе а хуьлуш цо дина долчу сихьрах, цунна дегӀанна а, тӀаккха цунна хьекъална а, цунна дагна а. И сихьр наггахь бӀаьргашна цхьа хӀума хетадолуьйтуш а хуьлу, ша цхьа хӀума шена хьалхахь хеталуш. ТӀаккха цхьа и дукхах болу сахьирш нах Ӏехабеш, ша шена урс Ӏуттуш, вала ца леш, и хӀуманаш леладо цара. Иза нахана бӀаьргашна моттийтар ду иза. Я бакъдолуш сихьр хуьлу, баккъала асар еш, тӀаккха и воздействие хуьлуш цу сихьранах. Иза и сихьран дакъош инзаре дукха ду уьш. И сихьр леладар цунна кепаша инзаре дукха ю уьш. Ну, церан коьрта Ӏалашо хӀун хуьлу? ТӀаккха зудий, майрий дӀасадекъархьама. Стаге зуда ца ялийта, я зуда маре ца яхийта, я мелхо а зуда еза ялийта, я стаг веза валийта, я стаг вейтархьама сихьр дина а хуьлу, я и динах юхавалийтархьама, я цунна цхьа меже талхорхьама, тӀаккха я жинаш шайна тӀеверзорхьама, тайп-тайпана сихьраш до, и ша дерг керстаналла ду и сихьраш, хӀунда аьлча стаг сихьралла дийр ма дац, цу шайтӀан герга воьдуш бен, керстаналла деш бен. ТӀаккха и сихьра ширках хилчий, тӀаккха Китабу Тавхьид аьлла жайнахьа хьахийна шайхо. ХӀунда аьлча тавхьидан дуьхьал догӀуш, единобожин дуьхьал догӀуш хӀума ду иза, стаг динах аравоккхуш хӀума ду иза. ТӀаккха хӀокху жайнахьа хьахийна шайхо тавхьид, муваххьида, тавхьид тӀехь волу единобожник, Дела цхьаъ веш волу, цхьана АллахӀана Ӏибадат деш волу, ширках, керстаналлах генаваьлла волу бусулба стагана цунна довзийтархьама и ширк, цунна и кхерийтархьама а, цу ширканна последствиешах, то есть и доккха ширках хилар. ТӀаккха и доккха ширках хилча и сихьра, шеко йоцуш бусулба стаг цунах генавер ву, цунна цкъа а дага а догӀур дац сихьр леладан а, я сихьр лелош болчу нахана тӀеваха а. وقول الله تعالى, АллахӀ Дала боху: ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق. Царна ма хаара боху, и сихьр эцначарна, то есть и сихьр лелош, АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла бохург Ӏадда а дитина, ийман, тӀаккха и ийман диллар, АллахӀ бохург тӀеэцар, и Ӏадда а дитина, и сихьр хаьржинчарна ма хаара, ما له في الآخرة من خلاق. Эцу сихьран тӀехь волчун, и сихьр лелочун хир ма дац эхартахь цхьа а дикан дакъа. Аьлча ялсамане хир яц цунна, тӀаккха ялсамане цунна хир ца хилча, диканах цхьа а дакъа цунна хила ца хилча, тӀаккха жоьжахати чохь хир ву иза. Цундела جمهور العلماء, дукха болу Ӏелам нах боху: أن الساحر كافر حلال الدم والمال. Сахьир, бозбуунчалла лелош волу стаг, иза кафир ву, иза керста ву, иза динах араваьлла, ша бусалба ву цо бохуш цхьана хенахь хиллехь а, я бусалба ву бохуш цхьа кеп цо лелаяхь а, кафир ву, иза динах араваьлла, мушрик кафир ву иза, цӀий цуьнан даьхний хьанал долуш. ТӀаккха иштта хилар, и кафир хилар далил хӀун ду? АллахӀ Дала аьлла долу: وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. Сулайман ца динера керстаналла, то есть Сулайман бозбуунчалла лелош хилла бохуш, жуьгташа кхайкхам бинчу хенахь, церан кхайкхам харц беш АллахӀа боху, Сулайман ца хиллера керстаналла деш верг, то есть и сихьр леладарца. ولكن الشياطين كفروا, делахь шайтӀанаш дара и керстаналла динарг. يعلمون الناس السحر, нахана сихьр Ӏамадарца, нахана сихьр Ӏамадарца. Цо гойту вайна сахьир, бозбуунчалла лелош волу стаг, иза кафир, и кафир хилар, иза динах араваьлла хилар. ТӀаккха и сихьр адамна хуьлуш ду иза, бакъдолчу цу адамна влиять до цу сихьро хиллачул тӀаьхьа. ТӀаккха хьо мел чӀогӀа хилчи, тӀаккха мел чӀогӀа адам ийман долуш хилчи, и сихьр хила йиш йолуш ду цунна, делахь эцу сихьран воздействие цунна хуьлуш йолу асар ярий, иза гӀийла хир ю цунна. ТӀаккха, масалан, цхьацца хенахь хуьлу адам де доуьйтий жин хуьлу, сихьр а дай. ТӀаккха эцу сахьиро и стаг вейтархьама, тӀаккха иштта хьан дой сихьр хуьлу. Но и стаг динах тасавелла хилча, шен АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла бохург деш хилчи, и жинне цуьнга и шена елла йолу задание, масалан, и стаг вейтархьама, и чекх ца долу цунна. ХӀунда аьлча цу стеган ийман бахьана долуш АллахӀ Ӏазза ва Джалла ларво иза. Ӏуьйранна, суьйранна цо азкараш ешарца, масалан, дӀавуьжуш, хьалагӀоттуш, цу шайтӀано цунна дегӀан меженна тӀехь жимма цхьа лазарш, корта лазийташ, я цхьа букъ лазийташ, ну, цхьацца меженашкахь, стеган меженашкахь лазар хуьлийта, амма и вен бохуш долу хӀума кхочуш ца дало цуьнга. ХӀунда аьлча стеган ийман чӀогӀа мел хуьлу а, цуьнан воздействие цу сихьрана гӀийла хуьлуш ю иштта. Иштта элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина хилла бозбанчалла. Ӏаишата ма-аллара: «سحر النبي صلى الله عليه وسلم», элчанна дина хилла бозбанчалла. То есть элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, и бозбанчалла хилла хилчи, жуьгтичо дина иза, Лубайд бин АӀсам ал-Яхуди бохуш волу. Так, цунна и элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и сихьр хилла хилчи, вайна и сихьр хиларгахь цхьа а проблема яц иза, то есть цхьа проблема яц бохург ду, цхьа тамашийна хӀума дац иза, цхьа волу стаг хуьлу, Къуръан доьшуш, ламаз деш, цунна муха хуьлу сихьр олий. То есть и сихьр хилар ма, и стеган ийман гӀийла хиларна хилла ма даций иза цунна. Цу стеган, масалан, мас ерг, цунна сурт дерг, я цунна цхьа дегӀан меже тӀера чо берг, я цунна цхьа бедар ерг хьаоьций, цу стагана деш ма дай и сихьр, цуьнга хаьттина деш дац иза. Цул тӀаьхьа и сихьр цу стагана хуьлуш а ду иза. Ну, цу сихьран воздействие цунна иймане хьаьжжина, ийман чӀогӀа хилахь, тӀаккха гӀийла хир ю цунна и воздействие. То есть жинашка, тӀаккха и сихьр шайна елла и задание тӀехь чекхдовлур дац уьш. То есть полностью цара ма-баххара, сихьр Ӏалашо чекхъер яц цигахь. А ийман гӀийла хилахь, тӀаккха чекхдер ду цу бозбанчалла, цу стагана лелийна долу бозбанчалла. И бозбанчалла дохийна дӀадаккхалц. Цундела бах Ӏаишата: «سحر النبي صلى الله عليه وسلم», элчанна дина хиллера сихьр. «حتى كان يخيل إليه أنه يفعل الشيء وما يفعله». Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тардеш хиллера цо цхьа хӀума дича санна, и хӀума цо дина а доцушехь. Масалан, элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен цхьаболу зударий шена тӀебаьхкина моьттуш хиллера, баьхкина боцушехь. Я ша цхьанхьа вахана моьттуш хиллера, ша цига вахана а воцушехь, иштта тардеш хиллера-кх цара. Амма кхидӀа кхин зе ца делла цаьрга элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха иштта и бозбанчалла лелош волу стаг, иза кафир ву, и ша бозбанчалла леладар керстаналла ду иза. وقوله عز وجل, иштта АллахӀ Дала боху цу жуьгтех лаьцна: يؤمنون بالجبت والطاغوت. Жибтаца а, тагӀутца а ийман дуьллу цара. Ӏумарс аьлла: الجبت سحر. Жибт боху иза сихьр ду иза. То есть бозбанчалла ду иза. ТагӀут боху иза шайтӀа ду. ШайтӀанца а, сихьранца а ийман дуьллу цу жуьгташа. Цаьрца ийман дуьллу цара, АллахӀаца керстаналла до цара. Джабирс аьлла: الطواغيت, тагӀит бохуш берш, то есть тагӀут дӀаданчу дарсехь дийцира вай, уьш كهان كان ينزل عليهم الشيطان في كل حي واحد. Уьш шайна къайла дерг хаа бохуш болу нах бу-кх уьш. Шайна хин долу хӀума хаа, я къайла дерг хаа бохуш болу нах бу уьш. Шайна тӀе шайтӀанаш дуссуш болу. ТӀаккха хӀора куьпехь цхьацца ву уьш боху. ТӀаккха иза тагӀутаха, цу тагӀуташа юкъабохушаха царах бу и, шайна хууш дерг, къайла дерг хаа бохуш верг, я хин дерг хаа бохуш берш. Делахь а уьш боцуш кхин бац боху маьӀна дац иза. ШайтӀа а тагӀут ю. ТӀаккха АллахӀу Ӏазза ва Джалла доссийнарг Ӏадда а дитина, шариӀат Ӏадда а дитина, кхечу хӀуманна царна хьукм деш верг, иза а тагӀут ю. Иштта, масалан, шена Ӏибадат даре адам кхойкхуш верг, иза а тагӀут ю. Делахь Джабирс кхузахь цу тагӀуташаха цхьа дакъа ду хьахийнарг. Иза шайна хин дерг хаа бохуш берш, уьш тагӀиташ ю. Иштта Абу ХӀурайрас аьлла, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم: اجتنبوا السبع الموبقات, гена довла ворхӀ адам хӀаллакдеш доцучу къинойх. قالوا يا رسول الله وما هن؟ Цара: хӀай Делан Элча, и хӀун ду и ворхӀ хӀаллаквеш долу къинош, аьлла. قال, Элчано элира: الشرك بالله, АллахӀаца накъост вар ду-кх иза, доккха ширк дар ду-кх иза. Я доккха ширк, жима ширк, шадерг а эцу юкъа догӀуш ду. والسحر, бозбанчалла леладар ду-кх иза. Цундела бозбанчалла лелош волу стаг хӀаллакваре вуьгуш ву иза. وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق, иштта АллахӀ Дала хьарам дина долу дегӀ дер а, бакъонца доцуш. Иза даккхийчу къиношах ду. وأكل الربا, риба, проценташ яар, тӀаккха риба дар, иза а АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла хьарам динчу даккхий къиношах ду уьш. ТӀаккха иза даккхий къиношах ду, иза АллахӀ Дала шеца тӀом кхайкхийначух тера вина риба лелош волу стаг. ТӀаккха Ибн Дакъикъул Ӏийдас аьлла: إن أكلة الربا مجرب لهم سوء الخاتمة. ТӀаккха и риба юуш лелаш болу нах, церан хьолаца, то есть уьш нахана юкъахь бевзаш бу уьш боху, иштта церан хьал талларца хиъна вайна боху. И риба юуш лелаш болу нах, церан чаккхе вон хуьлуш ю, вон валар хуьлу церан. ТӀаккха оьрсийн маттахь аьлча плохой конец олу-кх вай. Иштта вон валарш хуьлу церан боху риба юуш болу нехан. АллахӀ лардойла вай царах. Царах, эцу рибах. وأكل مال اليتيم. Иштта даккхий къиношах ду боберийн даьхни даар. والتولي يوم الزحف. ТӀаккха мостагӀа вовшахкхетчу дийнахь, тӀаккха джихӀад дечу хенахь, мостагӀчунна царна вовшахкхеттачу хенахь цигара вадар, букъ тохар. وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات. Иштта цӀена болуш болу муъмин зударшна кхоссар яр. Цара зина дина бохуш, масалан, я зина царна кхоссар яр царна, иза даккхийчу къиношах ду уьш. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. АллахӀа ма-аллара, баккъалла цӀена болуш болчу муъмин зударшна кхоссар еш болу нах, то есть цара зина дина, цара дина а доццушехь, я уьш зина лелош бу, я уьш атта ойла йолу зударий бу бохуш, царна и кхоссар еш болу нах, царна неӀалт аьлла дуьненахь а, эхартахь а, ولهم عذاب عظيم, царна иштта и кхоссар еш болчу нахана лазаме хила долу Ӏазап хир ма ду аьлла. ТӀаккха и бозбанчалла лелош волу стаг и кафир вуй вайна хиъначул тӀаьхьа. И бозбанчалла леладар куфр дуй вайна хиъчи, и бозбанчалла лелош волчу стеган хьукм хӀун ду техьа? То есть цуьнан цӀий Ӏанадарца я ца Ӏанадарца, Джундубо боху марфуӀан, элчангара хьаделла: «حد الساحر ضربة بالسيف». ТӀаккха бозбанчалла лелош волчунна догӀуш долу таӀзар, иза шаьлта тохар ду. Шаьлта тохар ду иза аьлла. ТӀаккха элчангара хьадеана и хилар, хьадис элчангара гӀийла ду, делахь а сахьабичуьнгара хьадеана хилар, иза сахьихь долуш деана. Иштта Бухарис далийна, Ӏумар бин Хаттаба яздинера, кехат яздина дахьийтинера: «أن اقتلوا كل ساحر وساحرة». ХӀора бозбанчалла лелош волу стаг, бозбанчалла лелош йолу зуда, уьш байа аьлла. قال, и хьадис хьадийцинчу Бажалас баха: «فقتلنا ثلاث سواحر». Кхо бозбанчалла лелош верг байира оха, и Ӏумар кехат хьакхаьччул тӀаьхьа. Цундела хӀокху хьадисца далил лаьцна Ӏелимнаха бозбанчалла лелош волу стаг иза вуьйш хилар. Иштта Хьафса, Алла реза хуьлийла цунна, цо шена бозбанчалла лелийна йолу гӀарабаш, цо бозбанчалла лелийна хиъначул тӀаьхьа йийра иза. Хьафсато йийра иза. Иза йийра иза аьлча, Хьафсато е аьлла омар дира иза, тӀаккха Хьафсат омар кхочушдеш иза е йийра. Иштта Джундубера сахьихь долуш хьадеана иза, бозбанчалла лелош волу стаг цо вийна хилар. Ткъа имам Ахьмадас аьлла: «عن ثلاثة من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم». Элчан кхаа сахьабигара сахьихь долуш хьадеана цара бозбанчалла лелош болу нах уьш байина хилар. Цундела и бозбанчалла лелош болу нах уьш хӀаллакбар, уьш байар, иштта уьш дӀа ца бахахь, бусулба нахана юкъара церан зе а, церан боьхалла дӀаер йолуш яц. Тахана мел доккха фитан ду, мел доккха зе ду эцу бозбанчалла лелош болчу наха лелош дерг, тахана наггахь доцу, наггахь йоцу доьзал, наггахь йоцу семья дон хир яц бозбанчалла доцуш, оццул дукха бозбанчалла даьржина вайн тахана нахана юккъахь. Адамаш леладеш ду и бозбанчалла, шаьш жинаш леладеш ду и бозбанчаллаш, тӀаккха инзаре дукха даьржина кхуьш вайн нахана юккъахь. ТӀаккха и нах шаьш а бу уьш, и бозбанчалла лелошчарна тӀеюхуш, уьш леладойтуш. Шеко яц, и бозбанчалла лелош болу нах, и бозбанчалла деш болу нах, уьш керста хилар. Ткъа керста стега, цо мел бусулба стагана зе дан гӀертарх, мел бозбанчалла цо дахь а, АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла дохийна дӀадоккхур ду иза, цхьана ханна бай дац иза. Амма цхьана хан долчу хӀуманах Ӏеха а велла, шена цунах сом доккхуш лелаш волу стаг, даим йолу жоьжахате царна кӀезиг долу сом ду-кх цо. Даим йолу жоьжахате царна хийцина-кх цо, даим йолу ялсамане. Ялсамане Ӏаддаийтина. КӀезигчу соьмах Ӏеха а велла, жоьжахате яьккхина-кх цо шена. Цхьа де а дац цу чохь вогур верг, ши де а дац, даим цу чохь вогур ву-кх иза, и бозбанчалла лелош волу кафир. Цундела бусулба стаг чӀогӀа генавала веза и бозбанчалла леладарх. И бозбанчалла леладарх хьала а вахьа генавала везара иза. И бозбанчалла лелош болчу нахана тӀевахарх генавала веза иза. Иза бозбанчалла лелош болчу нахана тӀеюхучарах генавала веза иза. ТӀаккха царна тӀеюхуш болчу нехан хьокъехь хьадогӀур ду вайн церан хьал. ТӀаккха Ӏелимнах, цхьаболу Ӏелимнаха даже аьлла, и бозбанчалла лелош волу стаг цо тоба дичи а, цунна тоба цунний АллахӀний юккъахь ду, амма дуьнен чохь вер бохуш долу хьукам цунна соцуш ду аьлла цара. Цхьаболу Ӏелимнаха. Цо тоба дичи а тӀехь вуьйш ву аьлла цара иза. Оццул доккха ду иза, бозбанчалла лелор бохуш дерг. АллахӀ Дала дӀадоккхийла и бусулба нахана юкъара и бозбанчалла, АллахӀ Дала дӀабохийла и бозбанчалла лелош берш. ТӀаккха вайн тахана билгалдаьлларг хӀун ду? И бозбанчалла керстаналла хилар, и бозбанчалла лелош верг кафир хилар, и бозбанчалла лелош волу стаг иза вен везаш хилар. Цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.